gagal. Masih 1-0 Persija Jakarta. Tentu saja 1-0 ini belum tentu aman untuk bisa bertanding di Stadion Batu Angin nanti pada tanggal 28 Juli, dan pertandingannya tentu akan tetap disiarkan langsung oleh RCTI. Iya, memang walaupun bermain di Gelora Bung Karno mereka unggul, tapi situasi seperti ini memang belum tentu menguntungkan mereka. Karena dalam sepak bola situasi apapun bisa terjadi. Tujuh Bung Subri, Riko Simanjuntak berdua dengan Benny Wahyudi. Masih Benny, satu bola ke depan. Bambang Pamungkas, jumlah tidak akurat, satu bola tadi dengan Badua, ada kepada Jai Junior, Badua dengan Nofri Setiawan, Heri Susanto, masih Heri Susanto, Rohit Chan, ada Ed Arfan. Tindakan fair play tadi dilakukan oleh Nofri untuk memberikan kesempatan kepada Jai untuk mendapatkan perawatan. Lemparan kendaraan buat PSM Makassar, 4 menit tambahan waktu. Iya, 5 menit. betul. Karena beberapa kali terutama tidak gawang ya, mendapatkan perawatan.